Toh, sama deng presiden bilang, "Oh, harga apa itu tu di kapal tarbang dang, coba, harga apa kote itu depe nama itu? Aduh." Apa? Tu kalau mo nae kapal tarbang, ngana musti pake apa kote itu? Kalau nae Tiket. Ah, tiket. Aduh, cuma mo tiket, pe lama sekali. Susah. Kapal tarbang, pesawat. Bukan pesawat juga, kapal laut kan. Kapal laut. Pake tiket lagi, Utu. Kereta api, mar torang nya kereta api. Belum dang. Iyo, tu dengar-dengar juga harga tiket, kasiang turung. Kita ada dengar ini apa, Injourney Airport. Iya, Injourney Airport. Dia, aduh, dorang ada kase kata dampak langsung penurunan harga tiket pesawat. Ih, mantap itu. Kan itu perintah, Utu. Iyo, perintah itu dari torang pe kepala negara. Jadi PT Angkasa Pura itu, dorang ada tetapkan penurunan tarif jasa kebandarudaraan bagi penumpang pesawat dan maskapai penerbangan. Oh, jadi apa samua dang kan? Ini kata ada potongan 50%, Utu. Widih, banyak itu. Pelayanan jasa penumpang pesawat udara, PJP 2U. Jadi katu kalau apa, biasanya kan dorang ja tanya, ini biasa kalau harga minyak tanah, oh, berdasarkan head. Kalau harga tiket dang, biasa Harga berdasar harga eceran tertinggi, toh, head. Iya. Kalau harga tiket, harga eceran tiket. Dulu banyak itu tu penumpang-penumpang ja bilang, "Bukan main dorang ja apa, bagimana kong kurang kage, lain Jakarta Manado pe tinggi skali, Jakarta Papua." Dulu presiden bilang nyanda, musti kase turun karena mo pulang kampung katu tu masyarakat. Toh, ada yang lain su 5 tahun, 10 tahun nda pulang-pulang karena nda mampu tu tiket. Apalagi kalau dari Papua. Kita pernah untuk pulang Desember dari Papua. Duh, barasa, Tin, 4.600.000 depe tiket. Itu kong ngana beli kuaci, kong ngana ambor di atas Manado ini tatutu. Ya, jadi ini kebijakan ini berlaku di seluruh bandara. Oh, seluruh bandara. Yang ada 37 bandara dan di seluruh rute penerbangan domestik kelas ekonomi. Ah, itu bagus. Aduh, gaga skali komaling ini no. Jadi ada kesempatan kasiang orang boleh mo pulang. Iyo. So rindu. Kadang-kadang kan orang bilang begini, depe mama bilang, "Dek, pulang dulu ke kamari." Aduh, Ma, tiket mahal, kasiang kalau Desember. Baik kita transfer jo pa mama tu doi tiket. Ma, tapi doi tiket baik ta so tamba mama pe apa, Natal. Iyo, mo beli. Kong kukis dang, kukis dang. Iyo, nanti ma kita pesan atau kita langsung kirim jo dari sini paket. Eh, jang lupa mama pe pupur. Kong sudah, so datang tu paket-paket. Kong sudah depe mama lia. Kong depe mama bilang bagini, "Bukan main ni anak. Kita kasiang so se basar, dia so kerja. Dia kirim pa kita kukis angus." Kong bilang, "Aduh, anak kurang ajar. Kiapa ngana kirim, apa kote, kukis angus? Minta kote tu kukis, apa kote, Oreo." Apa kote itu terus? Oreo ada isi kacang-kacang. Depe putih di dalam, kan itang depe luar. Kong baku susung. Pe enak te baku susung mar angus. Padahal Oreo kote. Memang bagitu. Jadi mudah-mudahan betul ini, kang. Ini kebijakan ini, karena penurunan ini berlaku kata periode yang ngana pesan tiket tanggal 1. 1 Desember. 1 Desember sampe 3 Januari. Oh, jadi sampe tahun baru dang. Iyo, Natal tahun baru itu. Jadi berarti itu ada perhatian pemerintah. Iyo, toh, jadi bersyukur pemerintah ada kase keringanan buat orang mo pulang, apalagi itu jauh-jauh, keringanan untuk mo nae pesawat terbang atau mo nae pesawat di laut, kapal laut. Jadi ini Faiq Fahmi, dia ada bilang, ini direktur utama Injourney Airport, ini kata merupakan PJP 2U ini tarif atas pelayanan bandara kata yang ditetapkan dalam tiket pesawat ini. Oh, iya. So itu katu no. Jadi ketika ini calon penumpang pesawat ini beli tiket penerbangan, maka nominal tiket ini penerbangan itu sudah termasuk di tarif PJP 2U ini. Biasanya kok kalau torang umpamanya jauh-jauh hari so mo booking tiket toh. Iya, iya. Kadang-kadang ya abis. Ya, Kak, bukan. Kalau ada yang lain so beli lebe dulu. Iyo. Ya, so nak mo takurang kalau so beli lebe dulu. Iyo, toh. Jadi dia mulai berlaku 1 Desember. 1 Desember. Jadi kalau ada yang ada so booking dari November, ya memang so bagitu no depe harga. Iyo, so berarti so ditetapkan. Karena so booking lebe dulu, so musti bayar. Iyo, jadi dia tako-tako mo nae, dia so beli lebe dulu. Iyo, kadang-kadang katu dorang kan so bilang, "Aduh, jangan sampe terlambat," umpamanya mo pulang, jangan sampe terlambat. Iyo, terlambat. Jadi ini katu, ini bentuk dukungan dari, apa kote ini, dari penerbangan ini toh, bahwa PT Angkasa Pura Indonesia toh, karena ini merupakan program dari pemerintah toh. Iya. Untuk menurunkan harga tiket pesawat. Dan ini sangat dinantikan masyarakat yang kerja di luar daerah, toh? Betul. Sama yang tong bilang tadi tuh, ada tu so lama kasiang nya pulang, Iya. lantaran kira kalau dorang satu keluarga ada Aduh. laki bini, ada dua anak. Ampa. Aduh, kong dia tiket 3 juta. No. Kong ngana kali itu PP. Aduh. Ngana reken sandiri jo. Toh, emang, mar, so kita kadang-kadang juga, kok 3 juta kadang-kadang lebe no, Tin, itu tu hari so pernah ada Ya, mudah-mudahan katu itu ada penurunan. Ini yang nyanda jadi pulang, semua pulang. Semua pulang, pulang kampung jo, so turung tu tiket. Tiket. Lantaran kadang-kadang kan tu hari-hari bagitu tu, baik torang umat Kristen di Natal, umat Islam di Lebaran, dorang suka sekali apa dang, sama-sama deng keluarga. Iyo. Bakumpul, bacirita. Kita bilang lupa tadi. Apa, ada kasiang yang so 10 tahun, 5 tahun nda pulang-pulang kasiang to. No, kalau mo pulang bagitu, Tin, so musti. Musti apa? Tu 20 ribu ngana tukar 5 ribu. Lantaran so ampao. Ampao itu, aduh, biasa kok tu bagitu. Mar torang pe to.